Mejuah-juah ras syalom man kerina Mamre kekelengen kami i bas Tuhan. I bas keleng ate Dibata sebagai sumber kekuaten man banta kerina. IpengasupNa kita, iatankenNa denga kita, guna ikut ras-ras kita merenungken Kata Dibata menyongsong pelaksanaan PA Mamre i bas inganta sekalak-sekalak. Kekelengen kami kerina. Tentu si ergai kal kai si ibereken Tuhan bas kegeluhenta, gelah reh beluhna kita encibalken perukuren, encibalken kegeluhen si payo dingen tengteng i adep-adepen Tuhan. Kerina enda kita memerlukan hikmat yang Tuhan berikan kepada kita. Jadi, Mamre, sope denga ipeseh kami renungen enda, la banci sipersilaheng cara Tuhan bekerja kepada kita. Mari i bas pertoton si pindo gegeh man Tuhan. Ertoto kita. Iajarindu, iarak-arakndu kami tetap, Tuhan. Bujur, Bapa. PerhatiNdu si mbelin luar biasa kal igejapken kami sebagai sumber kekuatan kami. Ajar kami tetap, Tuhan, lako banci mpermuliaken Kam, nginget Kam, bahkan jadiken Kam jadi pematang si tuhu-tuhu i bas kami ndalani kegeluhen kami enda. I bas Kristus ajarindu kami, Bapa, alu meteruk ukur kami mindo ku adep-adepenNdu. Amin. Kata Dibata sebagai bahan PA Mamreta minggu enda, 1 Timotius pasal 6 ayat 6 seh ku bas ayat 10. Kata enda ogeken kami man banta kerina. Tuhu agama erbahanca kalak bayak. Adi puas iakapna erkiteken kai si lit i bas ia. Lit kin ntah gia si baba ku doni enda? Lang. Banci ntah kai gia si baba ndarat i doni nari? Lang. E maka cukup min siakap adi lit nakanta ras uista. Kalak si ersura-sura bayak ndabuh me ku bas percuban, janah bene me ibahanna erbage-bage sura-sura si bodoh dingen jahat, si erbahanca kalak gedap dingen kernep. Sebab merangap nandangi duit e me sumbul kerina kejahaten, enggo lit piga-piga kalak si merangap nandangi duit lanai tetap i bas kiniteken, janah gulut ukurna ibahan erbage-bage kecedan ate. Enda me kata Dibata si iogeken kami, si menjadi bahan PA Mamreta minggu enda, janah tema si ipeseh man banta e me kap, rangap nandangi duit sumbul kejahaten. Mejuah-juah damai sejahtera i bas Dibata nari, sialoken kita sebagai sumber gegeh dan kekuatenta. Malem ateta ngaloken kerina pemere Dibata, Mamre kerina. Kemalemen ate e kinijuah-juahen kegeluhenta, ula sisia-siaken, tapi tetap kita memiliki relasi yang seutuhnya kita ciptakan bersama Tuhan. Erkiteken lit denga kesempatenta guna ngaloken kepentaren si rehna i bas Dibata nari. Mamre kekelengen kami i bas Tuhan. Adi kita ngerana kerna tema enda, seolah-olah salah adi kita bayak. Seolah-olah adi melala senta la payo ningen. Labo e ibabai kita arah tema enda. Tapi kita memiliki uang, ya pasti. Sebab la pe lit senta lo kita banci misalna ngadi pom bensin, minta diisi bahan bakar tanpa ada kita berikan itu jasana, la kabo banci me bage. Kita butuh duit. Tapi si isoroti i jenda e me kapen, mencintai uang, hamba uang. Enda me si ibabai arah tema. Tapi sebelum sesi bahas arah bahanta enda, salah sada lebe kita kerina nggeluh i bas doni enda memiliki perayaken yang berbeda. Lit deba, enggo pe lit dua, telu atena. Enggo pe lit lima, 10 atena. Dari kai pe enggo lit imilikina, ntah pe lit bas ia, tempa-tempa iakapna si musilna, bagem ia susah payahnya mencari dan mencari, mencari terus apa yang dia mau. Lit ka deba, la ka bage. Lit deba, ih, kami asal enggo banci anakku sekolah kerina, sehat-sehat ka kami, man lakap kami mesera, enggo me puji Tuhan. E pe meriah ukur kami, nina. Lit deba la ka bage. Adi kerna anak-anak enggo mpelihara Tuhan, berekenna rejeki banta. Yang penting banci bias-bias man kita sehat, nina, e kerina. E mungkin dari setiap keinginan pribadi yang ada di dunia. Jadi kerina keinginan-keinginanta tergantung kepada orangnya. Tapi, i bas kita menyikapi kehidupan yang ada di dunia ini, adi kita maba ukurta, adi kuakap ningku, kuakap nindu ka, kuakap naka temanta, kuakap nina ka si deban, adi erkuakap-kuakap kari kita kerina banci kita gejek. Sebab kai? Bagi siakap e siakap si payona. Jadi perlu kita diberikan satu pemahaman di dalam Tuhan. Gelah pemahaman enda mbabai kita jore ukurta, jore i bas ndalani kerina kegeluhen enda. E maka, masuk kita ku perikopta enda, enda adalah pedah-pedah Paulus man Timotius. Dalam bentuk pengajaren si iberekenna man Timotius, gelah pengajaren si tuhu-tuhu e terlebih-lebih memiliki pemahaman tentang kinibayaken, harus enda ibereken pengajaren yang tepat, gelahna Paulus enda i bas ngajari Timotius, Timotius tidak menjadi hamba uang. Tapi Paulus mencintai pekerjaan sebagai pelayan Tuhan, ras banci ia ngembari kalak si deban gelah ula menjadi hamba uang. Jadi uga carana? Kembali ka kita ku perikopta enda, lit dua dampar iajarken man banta erpalasken perikopta enda. Adi si pepayo, ayat 6 seh ku bas ayat 8, i jenda kita ibabai mengartikan dan menikmati seluruh kehidupan dalam sudut pandang kehidupan kekristenan, ntah pe kalak si erkiniteken. Uga kin e, ibabai kita bayak i bas kiniteken, bayak dingen pentar kita i bas pemeteh si rehna i bas Dibata nari. E maka kinibayakenta e banci sinikmati ras ulihna ketenengen dan damai sejahtera yang menyertai kehidupan kita. Si pepayo kekelengen kami. Nina i jenda, tuhu agama erbanca kalak bayak, adi puas iakapna erkiteken kai si lit bas ia. Ini kunci dari ayat 6. Adi puas siakap si lit bas kita. Artina ayat 6 naruhken kita bahwa erkiniteken e ini mengajar kita melihat segala sesuatu kehidupan, baik ketika kita datang dan pergi meninggalkan dunia enda, kai pe labo sibaba. Artina, segala sesuatu yang ada di dunia ini sifatna hanya sementara. Si kin enda labo pagi jangta si rasa lalap, mentas nge ngenca arah kita. E maka arah erkiniteken e, ibabai kita mensyukuri terhadap apa yang kita terima. Sialoken kita e pe labo erkiteken ulih gegehta je kerina terjadi. Sialoken ras si lit bas kita e pe, ini anugerah dan pemberian Tuhan yang boleh kita terima. E maka syukurilah, aku bagenda bereken Dibata, malem ateku, meriah ukurku ngataken bujur man Tuhan. Kam ka bage ka ia. Artina, pemeliharaan Tuhan tetap ada di dalam diri kita. Ayat 7. Lit ntah gia sibaba ku doni enda? Lang, bage ka pe i bas ayat 8. E maka cukup min siakap adi lit nakanta ras uista. Lit kin sibaba reh ku doni enda, lit kin sibaba lawes nadingken doni enda, kerina la lit. E maka kai harus silakoken? Yaitu ayat 8 mengajar kita dengan sikap, e mekap cukup min siakap adi lit nakanta ras uista, kebutuhan si la banci la lit dat kita nggeluh i bas doni enda. Itu semua pemeliharaan Tuhan di dalam diri kita. Si erbahanca enda kita merasa kurang, apa yang diberikan Tuhan menjadi kebutuhan pokok hidup kita. Kurang buai siakap, kurang mejile siakap, kurang puas siakap cara Tuhan memelihara hidup kita. E maka kai akibatna? Ayat 9 ngatakensa, sura-sura manusia timbul. Kai keinginan manusia? Mengubah nasib di hadapan Tuhan dengan caranya sendiri. Lanai i je tempa-tempa Dibata e memiliki satu otoritas dalam diri manusia, tapi keinginan manusia melebihi daripada apa yang dia imani dalam pekerjaan Tuhan di dalam dirinya. E maka kai si ilakokenna? E maka erbage-bage sura-sura si jahat dingen bodoh i lebe-lebe Dibata. Segala keinginan manusia, adi iperhadapken ras sura-sura Dibata, pasti kita enda jadi kalak jahat dingen kalak bodoh di mata Tuhan. Karna kita ngelatihi banta, kita erban pinakitta, kita erbanca gulut ukurta, kita erbanca la teneng kegeluhenta. Kai maka akapndu bage? Mbelang sura-suranta, melala sura-suranta. Edehku kami bage ateku, e bagenda kami anakku, e bage latih. Kalak enggo tunduh mengker, kita lalap ertangkel. Terang wari kalak langa medak, kita enggo lawes erdahin. Kapan istirahatnya kita berpikir pe la ngadi-ngadi, guna ngayak-ngayak si man tadingenken e kerina? La kin akapndu kita nge si bodoh dingen kita si liahna i adep-adepen Tuhan? Segala sesuatu kapasitas hidup kita, Tuhan sudah berikan mana yang bagian kita, mana bagian Tuhan. Sidahiken saja asa ngasup asa gegeh, si la terpala-palai ah ula pala-palai. Dungna erkiteken si pala-palai, jah utang, je utang kai kerna dungna enggo lanai terayak-ayak kita. Dungna gulut ukurta salah siakap ise pe, ndahi Dibata pe kita enggo kisat. E bagem kira-kira, tapi tek kami Mamre labo bage ari. Semoga. E maka ayat 10 iangkatken. Kalak si merangap nandangi duit e me sumbul kerina kejahaten. Lit kin Mamre merangap nandangi duit, me la ngari Mamre? Semoga tidak. Tapi hati-hati. Adi pikirenta terjeng duit, duit, duit nge lalap, megati menghalalkan segala cara gelah meter dat sen. Enda banci bagenda, mis kam dat sen. Ih, mis kita tergiur umpamana. La latih erdahin dat sen, nggit kita. Eh, hati-hati. Tuhan memberikan perintah kepada kita. Kita kerjakan segala sesuatu hasil jerih lelah kita dalam bekerja si metunggung i adep-adepen Tuhan, ulihna Dibata si merekensa man banta. Labo lit kalak la erdahin kai pe la lit dahinna, nggelem HP mbue dat sen, me la ka bo lit bage, labo lit ari Mamre, tapi enda gelahna ipersingeti kita kerina, gelah bijaksana kita, berhikmat kita, gelah i bas kita ngaloken si menjadi bagian kita itu, dibarengi dengan iman percaya kita tentang pekerjaan Tuhan di dalam hidup kita, keluarga kita, termasuk pribadinta. Jadi enda ningetkensa man banta Mamre, gelahna ula kita gelah untuk mencari duit yang banyak, menghalalkan segala cara dengan mengikuti judi online, apalagi investasi bodong, nina aturenna Mamre GBKP, menjadi angin penyegar kepada kehidupan kita di mana pun kita berada. Erkiteken nina Dibata i jenda, kalak si erkiniteken man Tuhan harus bisa membatasi dirinya. Dia tidak memberikan investasi di dunia, tapi dia berinvestasi bersama Tuhan. E kin dahinta, e maka Paulus berekenna kata enda man Timotius gelah Timotius banci membatasi dirina, ula ia terjebak dalam hal-hal yang tidak berkenan di mata Tuhan, ula ia jadi hamba uang, ntah pe cinta akan uang, seh makana ilakokenna tindakan kejahatan, pedah-pedah enda gelah beluh ia membentengi dirina alu payo selaku kalak si ipake Dibata erberita kerna Ia. Em kepeken penting nari, kalak si erberita kerna Dibata i bas kegeluhenna harus menjadi pembawa hal yang baik kepada siapa pun. Labo ka kita sumberna ngelakoken si la payo. Kita harus bisa memberantas hal yang tidak baik menjadi baik, gelah arah kegeluhen kalak si ipakeken Dibata banci lit marwah kata Dibata e si peseh erkiteken kita ngelakoken ras ndalanken. Kita bersaksi bagaimana kita mengandalkan kuasa Tuhan, mencukupkan segala apa yang kita miliki, mensyukuri kehidupan sederhana yang Tuhan berikan bagi kita, tapi kerina ternikmati kita alu dem keriahen ukur. Enda me si saksiken si babai perpulungen e, si ajuk perpulungen e gelah ula terlibat, terjebak dalam kasus-kasus si la ngena ate Dibata si genduari sangat semarak beredar di tengah-tengah masyarakat. Ayo Mamre, mari kita ibabai arah kata enda, gelahna Mamre e jangan terlalu jauh berpikir sementara ada hilang kesempatan untuk menikmati kehidupan yang sesungguhnya yang Tuhan berikan kepada kita. E maka si peduaken, adi kita terlalu mencintai uang, kai kap nina erpalasken ayat 10 ndai, rugina man banta, memang sesaat e melala senta. Tapi ingat, Uang itu, apapun yang kita kejar yang ada di dunia ini, semua itu dalam satu detik di hadapan Tuhan bisa berlalu dari kita. E makana adina kita terlalu cinta uang, ayat 10 iangkatken jenda, kai? Kita enda enggo lanai nggeluh sebagai kalak si erkiniteken, si peduaken ngelakoken dosa, si peteluken mencelakakan diri kita dan orang lain. Jadi ula sempat enda terjadi bas Mamre GBKP, gelah kita ibabai ku bas dalan si payo, dalan si enggo iaturken Dibata. Pimpinan dan jaminan hidup kita tetap hanya bersama Tuhan. E maka banyak-banyaklah kita berinvestasi bersama Tuhan. Ula berinvestasi bas doni enda si banci katawari paksa masap ras bene adi la kin payo perdalinenna akap Dibata. Enda me kata Dibata si mbabai kita tole ku bas bahan diskusita i bas PA Mamre enda. Ogeken kami si pemena. Oge tole ayat 10 jenari diskusiken engkai maka merangap nandangi duit e mesumbul kerina kejahaten, jenari bereken contohna. Kap kami ndai bas penjelasen enggo peseh kami. Artina bas ayat 10 enda kembali iingetken man banta, adi kita merangap nandangi duit lanai kap lit kekelengenta man ise pe. Sama rata, pokoknya kita dapat untung. E kap adi enggo merangap, mencintai nina, kai pe lakokenna guna nehi sura-surana. Tapi adi berusaha kita gelah dat sen, tersekolahken aku anakku, banci ka kami man ningen, e labo salah, itu kan keperluan kita. Tapi enggo pe lit bas kita, kurang, kurang, kurang siakap lalap, e maka dengan cara apapun gelah dat untung sebanyak-banyaknya, siikuti kerinana, e lanai payo dep-depen Tuhan. Langa dirdahin kita, lit ka ulihna, cukupken keperlun geluhta, e kap artina kita nggeluh erdahin, berdoa dan bekerja e, lit ka ulihna ternikmati ras terpakeken kita bas kegeluhenta, janah la ka kita lupa ertoto ras erpengendes man Tuhan. Jadi, contoh-contoh si genduari, judi online. Melala kang enda nina kabar-kabar investasi bodong ras si debanna, artina, lit pe kabar e sialoken, kita jangan ikut jadi pelaku itu. Kita kerjakan pekerjaan yang sudah kita miliki, erpengendes man Dibata, segala sesuatu apa yang kita butuhkan, termasuk ku anak kemputa kerina, dipelihara oleh kuasa Tuhan yang memberikan jaminan yang pasti, si berbuahken hasil si mehuli ku bas kegeluhenta sebagai anak-anakna. Nomor 2, kai nge penyebabna maka judi bage pe judi online mbue peminatna ras lalap denga la terpengadi? Erkite-kiteken melala denga pengikutna payo. E maka ibabai kita arah kata enda, rikutken bahanta enda, salah sadana guna membatasi e kerina gelah ula menyebar terus. Ayo, kita yang memiliki jabatan terkhusus i bas dahin-dahin i tengah-tengah pelayanan gerejanta, bagi Paulus ersura-sura man Timotius, ajarkenna Timotius e gelah Timotius ula jadi pelaku si bage. Berekenna pengajaren e man Timotius gelah Timotius banci ka mereken pengajaren si payo man kalak. Kita pe bage, terkhusus serayan Tuhan, pandita, pertua, diaken, keluarga serayan e kerina, jadi contoh kita gelah ula ka kita jadi mbabai kalak guna si la payo. Cibalken dirita selaku suruh-suruhen Tuhan, mengingatkan, membawa seluruh jemaat Tuhan berjalan dalam iringan kasih Tuhan si nemani kita. E salah sada untuk meminimalisir tindaken-tindaken perbahan judi-judi online enda ndai. Jadi, adi enda silakoken si gelem identitasta selaku aset Dibata bas dirita, babai perpulungen e berinvestasi di dalam Tuhan, alu mbabai kegeluhenna erkiniteken man Dibata. Bagem kuakap cara yang paling bisa kita bawa, alu bage lambat laun kita tidak mengikuti tapi membawa mereka datang kepada Tuhan. Ini adalah salah satu untuk memperkecil penyebaran daripada perbahanen-perbahanen si la payo enda ndai. Jenari kai saranndu gelah Mamre la ikut-ikuten erjudi bage pe judi online? Ya, saran yang utama adalah, hai Mamre, marilah mempercayai kehidupan yang seutuhnya di dalam Tuhan. Gua pe buena senta nggeluh bas doni enda, adi kita labo payo penandaita ras nggeluh i bas Tuhan alu payo, mungkin tidak akan pernah merasa puas dan bahagia menikmati apa yang kita miliki. Tapi hidup bersama Tuhan, la banci lang icidahken Mamre GBKP kerina sebagai sarana dahin Dibata teridah i bas pengelakokenta arah pemere si ialoken kita i bas Ia nari. Bujur perbahanenta, bujur perukurenta, dat kita dame i bas Dibata nari. Bagenda me sitik ipeseh kami, i ja kurang lebihna, mari saling memperlengkapi kita, gelah Kata Dibata e seh alu payo man banta kerina. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Ajarindu kal kami, Tuhan, labo lit kami sada pe si beluh. Tapi erpala-pala kami nggeluh i bas kebenarenndu, gelah katandu e nerangi kerina kegeluhen kami anak-anakndu. I bas Kristus kami erpengarapen ras ngataken bujur man bandu. Amin.